Muntina um sopi u le naote ho, hiche video hung ve ho, sopi u le naote ho jouse, nachung uva kipa thu kahin sei e. Tuni nikho a kahin sei nom, ibol nom u chu ahile, kahinkho a kahin to khah lou, kahinkho a kasei khah lou, clarification ti ding ham, ahilouleh ngaidam thumna ti ding ham. Ahin, tumasang ka recent video a hiche chungchang thu a chu kahung houlim nom ahin. Hiche ngaidam thum ji dan chule asei them ding dan jong kathem pon, kahe pon, hijongle kahin sei khamkham hi lungset tah a alhingsetna neina lahpeh diuvin kahung tauvin. Hiche YouTube kahin bolna hi kum 3 kum 4 lang ahung hitan, kum 4 ho ahung hitan. Hinla hitobang ngaidam thumna video hi kabol doh khapon, hinla tuni nikho in ngaidam thumna video khat kahin bol nom in, hiche chu ahi ahile, lungset tah in abul a pat achaina gei neihin ngaipeh uvin tin kahung tauvin ahi. Hiche clarification ahilou ngaidam thumna video kahin bolna nom chu ahi ahile, keiho group, Hope Foundation kiti group khat hi ka um uvin. Hiche group members ho chun lhaseh ile hin kajo khamkham u, kanei khamkham u, 50, 100 kahepoi, 200, 500, 1000 kahepoi. Kajo khamkham u, kanei khamkham u, kakiphalna khamkham u hi kasep khom jiuvin, hiti chun eiho nam sunga, igam sung, inam sung uva agenthei, adeh deh, akha kha ahilouleh kithopi panpi ngaicha mong mong ho hi kakihoumat uva vilna kanei jiu ahin. Pathen lungset in mi tampi hi kahin kithopi doh tauvin, mi tampi hin kei eipahcha jiuvin, kei hi pachat dinga lom jong kahipon, pa jong lungset tah in neipachat hih un lang, neipahcha hih un lang, hiche ho thil kibolna kitongdoh ho jouse hi kei jal imacha um le helin, chunga Pathen jal le ka group members ho, Hope Foundation, amasa chun Widow Helping Hands kana kitiu ahin, tuhin vang Hope Foundation kakiti uvin, Hope Foundation group members ho jal a hichan chan hi kahung lhun u ahi ti chu mipi ho jouse anga kahin phondoh ahin, guhthima ana engse, eina seise um ji ho jong ana gelkhel tauhen, kei bol imacha umpoi, khat jong kei bol umpoi. Ka group members ho jal a kahin boldoh ji ahipouve ti chu kahin sei ahin, chule tuni geiya eihin support na ahilouleh pan hin la jinga, ka group members ho chunga jong seijou lou kipa thu kahin sei jin ahi. Tua ngaidam kahin thum nom chu ahi ahile, tukum sunga dingin kum hoitah a hung chelhahna ding le, tukum sunga jong Hope Foundation group members ho hoitah a natoh kakipat theina ding tiuvin, tukum sunga dingin mivil amasapen hi tu ka recent video a, tumasanga kahin post ahivanga pung 1 hong lhinglou a kahin lahdoh pai video chu ahin. Amaho hi tukum sunga kumbul hoitah a chehoina ding tia hi kagel uva vilna masapen hi kahin nei u ahin. Hiche athu hin seipan leng, hiche chapangte hi ken athu kajah dan a hi, anu thu himhim hi ken kahet lou ahin, suggestion kamu dungjuiya chu mi a kona hi suggestion kalah ji ahin. Apa hi achat thei tapon, kei chun chejong achat thei tapon ati chu kisukha a chat thei louva kana hisah ahin. Achat thei tapon, achate hin nel ho alo uva, insunga neh le chah ahol uva, hitia chu apa ajen jiu ahi ti thu hi kana jah jeh chun, kapon alheh jengin kalai ana in. Ajeh chu kum chapang chacha kum 10, ahilou le 12, 13. Chapangin vadunga nel alo a, Apa aga jen uva tia genthei tah a khosa u chu. Ka jah jah chun ka lai ana in, ka pu na in. Genthei insunga hung kipeng ahi jeh in. Genthei thu hi ka ja thei ji poi, ka ngai thei ji poi, ka pu na ji in, ka lai na ji in. Hijeh a chu, ka group members ho chu toh, Hope Foundation group members ho chu toh ka WhatsApp ma kahung kihoulim khom uva. Hitia chu amaho insung chu vil ding tia hi, kahung kihou lhah u ahin. Kei on phat hi kahin nga uvin, kahung on nikho phat chun. Iti ni hitam tu, Sunday. Sunday ni chu hitam, ole Monday chu ham ka hechen chet thei tapon. Sorry, bu sei ka ve hi tulai ni ne thim. Sunday ni ham chu le kilom e. Sunday ni ham a chun vilna ka ga nei jin. Ken anu le apa kikhen thu jong chu kana het lou ahin. Atheng theng a sei dinga chu, kei chun anu chu aum talou, aum talou ti le, angei mo lang hilouvin, athi a kana hisah ahitan, chua chu, apa jong chat thei talou, achaten tia genthei tah a khosat u chu, ipi ti mong mong a kimangcha hi uva ham, ahilou le ichan gei lom lom a genthei hi uva ham tia chu, Hope Foundation group min a chu vilna ka ga nei ahin. Ka ga vil ahin, ken amani anu le apa kikhen thu jong chu ka het lou ahin. Mi akivil teng chule, group ma thil kibol ahi jeh in chun, ka ga vil mong mong nai, sum chu ka ga pedoh mong mong nai, tia chu video kibol ji ahin. Chuteng le, hiche kihon, foundation chu ka patpi ji uva, mun dang, ahilou le gam dang, sopi u le nao koi tabang, avil nom, apanhu nom um le, amaho ka kihet matsah, ka kihetsah to ji uva, ka kihet mat to sah ji uva, hitia chu amaho lampi chu neokhat, phatchomna hung um thei le tia hi vilna ka nei ji uva, keiho hin a foundation ka patpi ji uva, hitia chu social media a mi mu thei dinga kahin tahlang peh uva, amaho hinkho chu nikhat nini beh hijongle, kipana hinkho ahin man thei diu khat le tia chu ka bol jiu ahin, ka ga vil in, hitia chun, ka hung kihoulim lim uvin, kei chun, nangho li bou hi na um u hitam tia chu ka doh le hi nge ati jeh uva chun ka hung kihoulim uvin, ahile, amaho insung thu chu, ahile, he o, na jinu, ahilou le chapang ho anu hi iti hitam, tia chu ka ga dong in ahile, insunga minu umlouna insung chu boi ahi, chujeh a chu anu umlou chu kei chun thom hao lheh diu ahilou le, jouva ka sei banga chun anu chu athi a dan a kana gel jeh in chu ka ga doh ahin kei chun. Hinla kei gel lang chun ahi talouvin, insung hi kikhenna lang joh ana hin, hitia chun akikhen u dan thu chu, ajipa, ahilou le ka upa, apa chun ahin sei tan ahile, hiti chun ken jong imacha gel khen det det louvin, khat lang hon ngainom in ti, ahilou le ngainom hih in ti, hiche chu asei chu adih ahi, hiche chu asei chu ajoh ahi ti jong chu helou hel in, video chu kahin post tan ahile, kei gel lou lam beh in, apha lang dinga kana gel chu ase lang tah hi ahung soh tan, insung ga tat to dan a chun ka umdoh tan, hiti chun, chapang ho anu inkote lang jong chu nasatah in alungnom mo in, chuteng le, boina jat jat, amaho le amaho insung kikah, chule, kei le amaho insung kikah, hitia chun boina tampi hi ahung um tan ahile, ka kiphalam lheh jeng in, ima jouse hi kei themmo ahin, ga vil da ing kating, hitia chun, ipi ham, thilpha bol, ahilou le thilpha chu ga bol da ing kating, ka group members ho toh kithu in, amaho insung chu ga vil da le veng, hichan hi isu lou diu ahin, themmona jouse hi, kei kin kipoh tang kating, hiche Chapang ho anu inkote lang koma jong kaga sei nom chu. He nu te ho, he u te ho, he pa te ho, he pu te ho, hiche themmona jouse, hiche insung gatattu a chu kei kahitan, kei ima jouse kei bolkhel ahin, ken apha ding ham tia kana gel chu aphalou lang joh asoh tah jeh in, lungset tah in hiche ka video bol ahilouleh, ka thilbol hiche YouTube ma kahin tahdoh chu lungset tah in, nei ngaidam un ti chu nangho anga kahung tao ahin. Atengle nangho themmona jong imacha aumpon, halkhat jong aumpon, ima jouse chu, kei themmo ahi jengin, ken gavil da ing kating, ken hiti chun apa ahin chapang ho gakihoulimpi da leng, hichan chana hi boina soh lou ding, insung khat le khat kitatto lou ding, khosung khat le khat kitatto lou ding, insung boina, insung gal ho hi soh lou ding ahin, hijeh chun, chapang ho apan, akikhen dan u thu asei jong chu, ajou jou ahi, ahilouleh, athusei doh ho jouse chu adihlou ahi tin, mipi hon jong neina sanpeh un lang. Iti kasei dam ngaidam thum jeh jong kathip behseh lou ahin, lungset tah in neina hethem un lang, chapang ho anu inkote lang chun. Hichan ahung soh ding hi kana pum gel phah lou jeh a chu apha ding, apha lang ding, apha jo lang ding hi diham tia chu kaga vil kha ahin, hijeh chun, mona jouse, themmona jouse le, insung suhtona jouse chu, kei jeh ahi jeh in, lungset tah in, nei ngaidam uvin ti chu kahung taona ahin. Hiche social media a kahin tahdoh in pung khat lhing hih jongle mi tampi in ana ve man tan, mi jouse hin anute lang hi themmo, achan jeh, ahin chan tauvin, hiche themmo ahin channa jouseu, ahilouleh ahin seisetna jouseu chu kei jeh ahin, lungset tah in nei ngaidam un lang, chule sopi u le naote ho, hiche chapang te insung kakivilna a, anu seisetna hihen lang, a insung mite seisetna hihen lang, ipi hijongle, ahilou louva comment hin kibol ho, ipi hijongle, lungset tah in adang sei tapou hitin, hiche seisetna jouse, mitmona jouse chu, jouse chu ken kipoh tang kating, lungset tah in, Pathen min in nei ngaidam un ti chu, achaina pen a kahin sei ahin, chutah le, thilpha hi diham tia kibol a thilse lang joh asoh tah jeh in, tua pat in, thilpha bol jong hi ingah diu ahitai ti jong chu kahin phondoh ahin. Apha diham tia igon hi aphalou lang joh ana soh jeh in ken jong nommo kasa lheh jengin, tua pat na hin, thilpha bol jong ngah tau hitin, adammo, aveise, ahahsa, aboi ho jousen jong lungset tah in, neihin contact ji tauhen lang, phone jong neihin phone tauhen lang, kanu kapa ahite e, akhate e kithopina kangaiche e, ahilouleh ka u kanao ahite e kithopina kangaiche e, ka khosung uva hiti ti aum e kithopina kangaiche e, ti ji ho jong chun lungset tah in, neihin contact tauhen. Tua pat na hi, thilpha bol jong ibol talou diu, ingah diu ahitai ti jong chu, ka nam mipite ho anga, kahin phondoh ahin, kaseikhel um le nei ngaidam un lang. Chutah le, request khat, kahin bol kit nom in adeh deh a hiche, anute insung lang ho chun lungset tah a hiche ka request vang hi neina sanpeh diuvin kahung tauvin, hiche request chu ahi ahile, hiche apa ahin, chapang ho ahin. Ichan gei ham khat na hi kithopina hi hin bol ding ti hi kagongin, lungset tah in hiche vang hi nei reject peh hih un lang. Apa jong hi jo chana hi jen ding. Jun le eh bei aman achama kithah thei teitei hi su ding ti hi katup le kadoipi pen ahi jeh in, apa jong hi hatah a kahin kithopi a, jen na thei chan a kahin jen ding ahi jeh in, anute inkolang hon lungset tah in neigel hoimo un, tin avel vel a kahung tauvin, nangho mitmo na thei, nangho minset na thei, nangho seiset na thei, imacha hin boldoh tapong kating. Chule nangho thu himhim kiti hi, video adang in jong hin sei tapong kating. Chuteng le hiche chapang ho jong chu ichan gei ham khat a kin kithopi ding. Chutah le, hin kithopi ding kati le, kin kakithopi ding hilouvin, inam mipi teu hin, hiche chapang ho jong chu alungset in, angailu in, apuna thei lheh jeng uvin, hijeh a chun chapang ho jong chu ichan ham khat a kahin kithopi diu, chuteng le apa jong chu kasei banga chun jun le eh beh ama in achama aga kithah thei teitei na dinga hi lampi kahin gonpeh diu, kahin jen diu ahi jeh in, hiche hi lungset tah a katao tho ahi, neina hethem teitei un lang, eina mapeh un ti chu achaina pen a kahin sei ahin, tuin, numeinu, sorry, anu thu himhim lang hi kahin pat lou ding atan, kahin sei kit kha jongle neina hethem un lang, neina ngaidam un lang, chapang te inko thu hi kin, kanam mipi te ho henga kahin sei nom ahin. Hiche chapang te hi, chapang te insung hi ikithopi jou jou u le thilpha bol adang vang ingah diu ahitai. Hijeh chun phaten lungset tah in neina ngaipeh un lang. Hiche, chapang te insung hi tutu ahin, apa aumin, chuteng le a u alen pen numei khat aumin, abana nu jong numei ahin, chuteng le abana hi pasal khat ahin, ateng le aneo pen hi iti le vang chun kum 3 ham, kum 4 ham bou chapang cha ahi nalai jeh in, apa in avah jou talou kiti le amelse in, avetsui jou talou phat na chun, anite in akipui uvin, anite in akholanga aumpi tauve. Aumpi tauvin. Tutua hi apa toh, a u numei ni toh pasal khat um uve hi. Apa toh achate thum hi aum uvin, numei ni ahin pasal khat aum uve. Numei teni chu alen jo ahin, pasal pa hi aneo pen ahin, tutua hi apa hi BP stroke jeh a hi, atahsa hi khat ahi vanga hi, hiche langa pat akeh khat hi achom, akeh khat hi achom tabanga khu um ahitan, veilang side pa hi, akeng ahin, akhut ahin khun, ipi ham ngoi, ngoi, ngoi jing, kham, kham jing, khu het talou banga khu, hiche lang atahsa, jet lang side hi alum a hijongle veilang side khu, vot, vot jing, dap asah, sah jing, tahsa pum khat ahi vanga chun ni tabang khu kisu a um ahitan. Jun le eh jing jong achanga aga kithah thei lou. Kot kha bul hi akhel thei lou ahin. Chijeh a khu khat in aumpipi jing u ngai ahin. Tulai tah hi chapang ho school akai pat lou lai jeh uva hi chuti ahi jeh uva hi thei ham ham uva hin. Chapang thum aum uvin. Alen pen nu chun, vadung school jong kai talou, class 5 gei hi asim a, apa ahung dammo a pat na chu ama hi school kai talou va hitia chu, vadunga nel alo a, nikho tha 300, 350, 400 tia chu, anel man dungjuia chu sum alo a, insung chu avetkol ahitan, alen pen nu chu kum 13 numei chapang cha ahi nalai jin na, puhnat um lheh jingin, amun a aga kimu a, athusim u akija a, aumchan dan akimu chu, pasal akihi vangin akilaina in, akipuna in, hiche kum 13 chapang, ahilouleh kum 10 chapang, hitia aloi agol ta nop nop ma alhatna, kipah tah a hinkho aman ding lai tah hitabang, genthei atu chu kave jou pon, kapuna in kalai ana in, ama noiya nu chu kum 10 ahin. Hiche tulai tah a hi chuti school akai lou lai jeh ahi jeh in chapang kum 10 nung chu toh kum 13 amani ucha chun vadunga hi nel alo ji hon a, hitia chu kimangcha ahin, aneo pen pa chu tile kum 7 ahin. Ama chun nilhum lhum a hi, apa aumpi a, adang acha le tui asopi a, ajun asu, a-e asu a hile, athah ana ding bucket achoipi a, hitia chu, genthei hahsa tah a hi kimangcha ahiuvin, hijeh chun hiche amaho insung hi, kei changval a chu kakithopi a le, 100, 200, 1000, 2000 kalval a kakithopi jou lou ding ahi jeh in, sopi u le naote ho, vannoi leiset kol ning li a um, Kuki tahchanu tahchapa ho, amaho insung ding hin khankho gelkhom u hitin, ngailutna neitah in, nikhat nini jeng cha ahilou le, lhakhat lhani jeng cha hijongle, akipana diu hinkho hi mang u hitin, lungset tah in katao tho ahi, amaho insung hi, 10, 20 kahepoi, 100, 200 kahepoi, ijo chan uvin kithopi leu hen ti hi, kahung taona nom ahin. Hiche ka number, screen a jong hin kahin tahdoh in, akithopi nom um a le hiche hin kihemat u hite ti chu, kahin sei ahin. Hitabang insung hi nangin nato di jong kadeilou, ken kato di jong kadeilou. Koima kit tin ato di kadeilou ahin, hijongle amaho insung in ato ahitah jeh in, hitabanga insung genthei hahsa tah a kimangcha hi, iti Kuki tahchanu tahchapa mi alak lak kium hin iti imo vet diu ham kati hina. Ajeh chu, amahon jong ato nom a ato u hilouvin, chapang chacha kum 7, kum 10, 13 chacha ahi vang uva hi, every Sunday morning, map ni Pathen ni jingkah seh jongleng, an ngol, an angol uva taona anei jiu ahin, pohnat lungset um mama in. Jingkah khat an ingol a le bon iti nom mo a kidammo doh jing in, amaho hin map ni jingkah seh le hin tia hi, an ngol uva, an angol uva taona anei jiu ahin. Pachatna sangtah ipeuve. Chule, amaho insung hi donlou dailou a ikoi uva, kel le dangcha a hitia hi genthei ithohsah uva le, Kuki population jong mi alak lak ihiu hin, mi hijat hi themmo ichan diu ahi. Ajeh chu, Pathen in mihem hijatpi hi tahsa damna eipeh uva, thahatna eipeh uva, damtheina eipeh uva, niseh a jing an jan an kihol thu hijongle hon an ngol le hila eikoi u hi. Hitabanga inam mipiu, thisan kibahpi, ijat nam, inam kibahpi khat in, hitia genthei tah a hinkho aman hi, iti imo vet thei diu ham. Hijeh chun, sopi u le naote ho, bantha jekhom in, panla khom in, kithokhom u hitin, hiche chapang, a insung, amaho insung mite hi, 10, 20, 100, 200 jeng cha jongle, kithopina bol u hite ti chu, achaina pen a kahin tem ahin, hiche kithopina, hiche amaho family hi akiboipi pat ngal ahitah jeh in, amaho family phatah a boipi u hitin, amaho insung hi iboipi chai chai u le vang thilpha bol hi ingah diu ahitai. Adang aboi ahahsa ahiloule, adammo, aveise, agenthei, aum a hijongle, lungset tah in neihin phone tahih un lang, thilpha bol kiti himhim hi, pum ngah tau hite ti chu, kahin sei ahin, ajeh chu malama hiche sanga khoh jojo hi in jo le kin toh kha kit le, ipi ham, kin toh kha kit dam ti hin, lungdipdapna le tijatna kanei jin, ajeh chu leiset chunga kin kakichat pen hi melma nei ding ti hi ahin, hinla, hiche video kahin bol kha jeh in hin, tuhin melma hijongle, insung kilungnopmona ahiloule, hitia chun kilungnopmona jat jat hi thil aphalou hung soh ding tampi aum tah jeh in, leiset chunga katup le kadoipi pen chu, kanu le kapa kipasah ding, ka insung mi kachunga lunglhaisah ding, kanam mi kachunga lunglhaisah ding, ka Pathen, kachunga lunglhaisah ding, chutah le koimacha melma neilou ding, koimacha toh kilungnopmo lou ding, leiset chunga hi kichamdel a sopi u le nao hi lenkhom ding ti hi katup le kadoipi pen ahi jeh in, malama melma jong ahiloule kimuphunpi, kilungnopmopi insung hi kanei nom tapon, lungset tah in, ngaidam kahin thum jong chu insung miten lhinglel nasah mai thei u ahi, hijongle kin kahetna toh ma kahin thum ahitan, hiche kalval a chu seibe di jong kahe tapon, lungset tah in kabol khel cheng, kasuhkhel cheng, mi jouse suhkhel ahiloule mi jousen ahin bol nangai ma u, nadou ma u chu, kei jet ahin, kei jal ahin, themmona jouse kin kakipon, lungset tah in, ka ngaidam thumna hi nei sanpeh un lang, aban le hitabang thil ho hin bol taponge ti chu nangho koma jong taona khan nei in, chule ka nam mipite hon jong lungset tah in hiche thu hi thipsah tau hitin, lungset tah in hiche thu hi aban jong ginbe sah tapou hitin, chule hiche thu hi khat le ni tah na kihoulimna hijongle ana seipoh tahih beh un. Ajeh chu ima jouse bolkhel chu kei kahi in, themmona jouse ken ka kipoh tai ti chu ngaidam thumna le mipite anga kahin temna ahi in, mihem hina jal a chu deival jeh a seikhel seival um a le, Pathen le ka nam mipite ang hihen lang, amaho insung ang hijongle taona khan nei jin lungset tah in nei ngaidam teitei jun, ima jouse kei suhkhel ahi ti chu achaina pen a khan sei ahi in, aban ban lang le lungnom mo puma kimuto hitalouvin, aban ban lang le kipana maiso putau hitin, aban ban lang le Pathen in ilampi u apha ding lang joh hin gong tan tin, chapangte insung jong Pathen in ama lampiu hoitah in kipana le phattheina le thanopna jengin ahin mapui tahen ti chu achaina pen a khan sei ahi in, sopi u le naote ho, chapangte inko ding ahi in, chapangte malam hinkho ding ahi in, athem jilna hen lang, anatohna hen lang, chule apa kijenna ding, adamdoh theina ding hijongle nataonau akingaicha e ti chu achaina pen a khan sei ahi e, ka kipah e. Tuni nikho a video khan bolna hichan chu hitante. Muntina um ka sopi u le naote ho, achaina chan hung ve ho jouse chunga seijou lou kipa thu kan sei e.